Presu foos ne'ebé folin sai problema mundiál, tanba ne'e la fasil atu normaliza lalais, hanesan ko'alia. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin Antoninho Sarmento ba STL iha Parlamentu Tersa ne'e. Nia dehan dalan ba solusaun, governu tenke esforsu maka'as hodi hatún presu foos ho folin dolar 12. Folin ne'e presiza kobre munisípiu tomak. Bom, hanoin katak problema foos ne'e la fasil hanesan ema ko'alia, ho nia presu ida ohin loron. Tanba ne'e presu mundiál, ne'e? Merkadu mundiál mak agora hetan tiha problema barak, to'o ita-nia governu rasik foti medida oioin hodi hakarak hatún presu foos iha merkadu, mas até ohin, até data ida ohin ne'e, foos nafatin iha ninia presu ne'ebé aas liu. Tuir nia, ezersísiu Ministériu Komérsiu Indústria tenke koopera ho kompañia sira hakarak fornese foos hodi kalkula medida presu adekuadu ba povu tomak atu asesu. Guilhermina Franco, STL News.